Oh, what the fuck did I teach you? By joint friends. This also has been showing it though. Kas see jääd mängib GTA-d või? Ta mängis, aga enam ei mängi. Ha. Nagu online. Online mängis. Mis level ta on? Suurem kui sinu. Kui palju? No, ma ei tea. Ma ei tea. Nii 20 või midagi. Easy pass. Kui palju XP-d sul on vaja, et saada level 71? Ma ei tea. Kas oot sees nüüd või? Oota 5 aastat veel. Vaad see sinu. Ma lähen arm resselima. Okei. Kas ma siis on tugevamaks või? Ei näe. Sagen. Ma vean keelad ma näed. Võidan ära kõik, seda pärast ma nii gangsta. Kuna test ma gangsta pärast. Ma olen siia, et on level 41. Ha? See jääd on level 41. Ei, what? Miks mul mendid peal on? Ma ei tea. Ma ei tea mitte midagi ja mendid peal on. Nice. On poodi peitu. Kuule su server, kus saad on full, ma ei saa joinida siin. On laiene. Moodis läbi. Find new session. Ma findin uut sessionit. See on mun näitab loading. Auto või what? Sa leiab praegu uut sessionit või? Mu näitab jah, sest see oli sinu see, mis oli sinu see server, mis ma tõen oli full, et kohe otsi muud. Nii, et tavaim ma olen sees. Tama ka kohe tõen. Sind. Tõen ma olen armures olima. Tõen. Ma kahtlen tunne, et kõik piitib on mind, kuna ma olen fragile. What? See ütleb, et see mul pole sõpru. Nice. True, jah. What are you saying? Anna, sa on seijad, Floyd. I mean, at least you're not my friend. Või va? Ma ei tea, ma pärast mängin CG. Nii, et kas sa tahad öelda, ma... Et sa ei mängi? Ma mängin ikka, aga ma pärast olen mängin CG. Kui midagi lõbust ei ole. Teeme siis pärast mingi kool koos, paneme lihtsalt mingi quick selle. Kas sa heisti tahad mängida? Ei. Miks?
Siis se bra. MS. Oh. Osta mingi trellivaadi siis. Kus vaja viis klaavine rõvi poodi mingi minek. Ma joinin. Tule, ma joinin siis arm vesse. Ma tain. Tavai. Tain, no panen. Ma tahan, ta. Ma panen start, ma panen. Ma en tarvitse kuule juutulas. No, bitch. How does this fuck? How do I do this? Oh, what the? Oota, mis asja? What the fuck? Tule, ma läksin korra. Ma läksin korraks, ma võtisin PlayStation nuppu, fuck. This shit easy, ei jää. Rematch. Ah? Aga? Bitch. Rematch. Ma ei tea, mis teha, aga ma läksin PlayStation nuppu vast. Fuck. Kurra ma lukku trolli. Winner, winner, chicken! Ma ei saa vestigi. Ta mingi eri bullshit, ma ei saa kõrvalt vestigi teha veel. Ma ei taha rematchi, the fuck you. Ta on see mingi nii jääb aska trollid, jah. Oleks vaad mingi button tapping, oleks vaad mingi X-is pämmi või nüüd midagi. Aa, jah. See mingi kuridi sõistis, ta peab edasi tagasi panna. Aska, ma ei oska mingi kuridi joystiki edasi tagasi panna. Mis teed nii? Ma alguses tegin niimoodi ja ma hakkasin põidlatega, siis ma... Ja sa nägid, kui close oli ja nii. Siis ma lihtsalt hakkasin enda mingi terve kättega lihtsalt. I'm winner, winner, chicken dinner. That means I'm stronger than you. Ma see tähendab, et kurad ma ei õpi seda nii kurdi edal tagasi panema. That means I'm stronger than you. Ma saan vähemalt nüüd sinu mängu sulle. Admit I'm stronger. Okei, jah, lahen. No nüüd ma lähen fightima. Noh. Kuulge, ma tahan natukene veel tugevamaks saada. Tavai mees. Ma arvan, et sa arvad, et sa oled räme. Räme kängst oled. Aga sa arvad, et sa oled. Mingid. Strength plus. Nüüd mul on 20 sajast. Wow. That means... Oh, that means... I'm stronger than you. Ma sõida taga. Tai mis me teeme, et oled raha tõenud. Oh, fuck. Ma panen ära mõrda, siis ma tapan enne. Ski maskiga. Vaata, ma võtan oma pressari venn. Vaata siit kill feedi, ma tapan ära anna. Tapan oma... Mursiklub. The maximum number of... Fuck sake. Ma tean ootan, ma tean. Ma ei minna, ma minna maximum. Kisi mingi edu ka pressari. Ma hakkan tegema quick job'e. Jobs, quick job. Play random job. Okay.
Ma siis invaidin sind vä? Tule, ma ei viitsi mingit jobi teha, ta ei saa võtta. No tee mingit jobi, siis me saad vähemalt sina endale 50 tuhri käisi, siis me saame päris ka raha teinud. Tule. Ma invaidin sind. My friends. Nii. Vaata, kui suured levelid. 300! Level 360 on siin! Sa ma ei tea joinida. Ah, siin. Level 360 on siin. Tule. Tule kõba. Tule nii. Kas sa näitab joining praegu? On nagu... Tule, sind ei ole siin, what the fuck? Ma ei saa aru, kuhu ma pead joinima, ma ei saa liivida ka enam. What? What the fuck? Sind ei ole invite'i enam, job listis. Saad aga veel üks invite. Ma ei saa, meil juba käib see. Ah, no loomulikult käib, see pärast ma saangi joinida. Sa heist ei viitsi teha, sest ma palju rohkem raha. See on lebo heist. See on easy heist. Kui lukleks on ma viitsin? Kuule, sellest saab 300 tonni. Sa ei taha seda. 300 tonni, ei taha. Come on! See on lõbus terve, see on ainult kaks missiooni, mis me peame tegema. Ja ei ole raske lisse. Vai? Kui lukseks on kibakad? 30 tonni. See taha 30 tonni. Miks? 300 tonni is not big money, so like. Ikkagi, see ei ole raske, see hiist ei ole raske. Kuule, compared to what you have, see nüüd. Teeme noh, on, see on lõbus ka. Ma finishin ära siis. Ma tee ära missiooni, siis mõtlen. Võibolla. Ja see maailmas on offline ja tuleb mõelda nüüd siia. Okei, teeme. Ma tegen mängida üksin lõgu. Kui see lebo ei ole. Oi, kuidas? On küll lebo. See on nagu meedia väbrit. See on nagu, see ole raske, see on nagu lebo. Mul ma ei relvi, ma ei püsli, kas on hakkama. Ma osta mingi relvi, see on... See taha on või? Kuidas ma liivin? Mina tõen. Kas see on mingi quit job? Ma tõen oo. See ei ole quit jobi. Ja ma tegin quit jobi. Miks see mappi nii selline asju? Minu teine või asja reisi ma kaotan. Ja sa ei saa liivida. Mhm. Aga ma ei kavata YouTube lihtsalt siis.
Allem. Was? Was mal vorhin ist. Fail is in race. Ta vai sa vai offline men na kuna mai vich da gale ko. Ni.